Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 26, versikulo 2. Saan nakaadangran dagiti lunod, malaksid no rumbeng nga agpaaykan ka. Mayarig ka dagiti agtayab abilit kan saan nga agdiso. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Urasan, tapno mapantayo ije kantin. Intaman kit di ije kantin, Oliver? Sige laeng. Tada pa isamsambot ko. Si Kamot, Oliver. Di kagdanag. Sa anak ngagpailibre kan ka. Umay kakit din. Syakti tayo. Adda naawat ko nga impaw itda kanyak. Adda kabsat ko ije abroad. Saan nga iti dayta? Talaga lang amin nga da isamsambot ko. Tulungan ka, intun agsublita. Sana bale. Tanalpas ko ti ang paaramid da kanyak. Ala na, umay kakit din. Umay Di ka. na igumit. Sige man laeng. Kasta saan at trabaho ka na yun? Kaya't mo ka di alumakay ka adagos? Madanagan laeng. Saan ko pa analpas ti ipapaaramid ni boss kanya? Nga oray pandangan mo kat maliwayang matan? Sa anak mat ngamin amabisin. Di mo ka di madlaw ang mapilpilitan ni Oliver ang makikuykuyog ka ni Mylene? Mapilpilitan nga ta? Uray kasano ti panang pilit da no talaga adi na kayat. Madlaw ko, kat di nalaang kayat apabainan ti babae. Kasta nga ta? Kanayon da nga kuyog dito'y kantin. Madlaw ko, kat masaktan ka no makitam idaadwa. Gusto ka di? Tangiwat mo, kababainod da makang... Kunakon kat. Madlaw ko, akanayon nakaatalyawan ni Oliver. Apay ko ma, kat addamat di ti asidag akatrabahon na. May sa ti opisina da, idinto ta sa balimat kadata. Wan, ngam pasaray agkita kayo iti ruwar ti opisina. Kan iti compound ti building tayo. Kas kumaita. Oh, diti manin kantin. Natural lang akitaan nak no maira na nga agsabat kami. Saan man? Madlaw ko, kat ada sa bali ang marikrik nayo, iti tunggal maysa. Pare, kayan ayat mo ka din ni Mylene? Ne, saan pare? Sa bali ti kursonadak. Anya? Apay nga rod akanayon kayo nga kuyog. Kanayon kayo pa'y nga agkibin. Jakla kayat apabainan di tao, no igaman na ti imak. Ti ammo ti kaaduan, kat adda relasyon nyo. Saan pare? Adda kursonadak iti bangir nga opisina. Asino ti dakda kamatam? Nasingpet ken napintas. Ken adda kalid na. Nujak agkamali. Ni alis ti dakda kamatam. Ay, armo mo na. Tamangan noon unaan na ka ti may sa ka-opisinaan tayo. Naibaga na akursonada na kat. Ha? Sigurado ka itimbagam? Ay na, adu ti agrayo ka ni alis. Tanasingpat, ken napintas. Itaman pa nga umanag ni Oliver dito kantin nga agmay-maysa. Apay nga iso ti sipsiputan. Awan nga medyo kanayon amang kibin kan kuana. O aday ta, umasidagan dito ayanta. Mabalin ka diti makikatugaw ka na kayo? O sige, agtugaw ka latta, bareng ada agbayad iti makan. Ah, Si Kamat, tila sasawang. Mangrabraba kaklaang ngut Dapay mat nabati a kwartak dito eh. Isak ti taya. Basta itad mo kanyak ti cellphone number mo ha, miss. Okay, o sige, irwar mo ti cellphone mo. Ta siya kung ti mangibaga iti cellphone number mi adwa ka ni Alice. Adda kanyak ti number na. Uy, itamampay akas tati lang ang pare. Adda ka di rumbang amamuak. Naalak ti number ni Alice. Addan kontak ko kan kuana. Di mo kunaan, nga armong babaan iti cellphone.
Saan, met? Engam, siyempre. Di tamang rugi ti amin. Tinapateg. Addan kontak ko kan kuana. Hanggang kasanon ni Maylin. Saan ko mat akaayan ayat ni Maylin? Panagkita ka ni Maylin, katap-apera. Masigurado ka kibur dayjay. Ngem awan karbengan na amang laped no asino ti kayat ko. Nakasidag kalaang kan ni Alice, tanaglangan ni Maylin. Angam no agsubli dayjay, makasidag ka pa nga takan ni Alice. Apay ko maasaan. Ulitek, awan relasyon mi kini Maylin. Hay, makilamisaanak manen ka na kayo, ha? Kay kayat min ano makilamisaan ka? Amo mo to no, apay. Apay ka ding awan ti girlfriend mo. Napanan na. Uy, awan pa'y girlfriend ko niya. Noon ni Maylin tidak nakamatem, awan relasyon mi. Naasidaglaan kanyak, ket jakmat kayat apabainan. Ay, kastagayam. Kas lang amin ada relasyon nyo. Napanan na ka di ita, apay nga awan. Nakalive. Ada ka no family reunion da iti probinsyada. Adan samot simbang patakabagyan da balikbayan. Isumat lagayam nga awan. Sigurado nga inton sumangpet. Ison ti kadkadwam di ti kantin. Agtultuloy ko maakastoy. Agkikita tayo latta ditoy, oray adda ni Maylin. Oh, itaman pa'y, iha. Nabayag ka ang makichat-chat di ta cellphone mo. Nakaragragsak ka pa'y. Kasano ko mga ibagayo anaragsakak, mami. Tapnoam mo, itay pa'y lang nga addaak ditoy. Makitkita ka pa saray, umisem ka amang pindot di ta cellphone mo. Ni mami mat. Saan mat? Oh, anya saan? Apay, adda ka din, mangparparagsak iti pusom. Ah? Diya ka mo, mami. Sabagay, adda ka matan iti husto nga edad. Sige kit din, tapno makitak pa iti agbalin nga apo ko. Ni mami mat. Apo ko adagos. Awan papanan na no di kasta, anak ko. Naimimbag ita, tamaaw-awir ko pa iti agbalin nga apo ko. Hoy, no diyak agkamali, na in love kan. Ah? Pag ko naamot ana in love, Puminpintas ka ngamin. Nagpapukis ka pa yan. Maya ti dadayengam. gapo ka di tagdayday ang titao kat na in love. Basta, ada nagbaliwan titigtignay mo. Kanayon ka pa yan naragsak. Oy, nagdaton ka din ti Prince Charming mo? Apay adamagam, si kamot. Curious sa klang mat, ah? Ngam oray saan mo nga ibaga? Amuklatan. Sungbata mo at agkalay sa kayon. Awan papanan na, no di kasta. Sungbatan adagos. Nagpartakmatan. Saan kan nga agpakipot? Taamok, adamo triknam kan kwa na. Nila ngamin Maylin ka, ti mangidaldaldal iti bagina kan ni Oliver. Kasano nga nga agpay so inton sumangpat? Apaan nak nga ta? Apay akakuyog mo da Joy kan Alice asim mangpat diti building. Dakas ka di? Gagayam ko mo't ida, ah. Sana mabalin? Siyak lang tigayam mo ditoy. Anya? Apay nga iparit mo ang makigayamak iti sabali. Nasayat na matagayam, ah. Siyak pa'y laang ti kasayaatan. Tamaited ko ti kayat ko nga ited kan ka. Oh, dagi jay ngay. Ang mga no si kapay ti mangbaybayad iti kanan nyo iti kantin. Nasingpat da agagayam. Awan ti mako nakadakwada. Basta liklikam ida. Hut-hutan da ka lang dagi jay. Anya? Ibagak kada kayo. Aday wanyo ti boyfriend ko. Boyfriend? Agtagtagay nginap kan samat at ngat aldaw. Amom ka diti kayat na asawon ti boyfriend? Anya ti panagkitkitam kanyak? Ignorante? Sikat tinang ibaga dita. Saan asyak?
Intakid din alis. Oh my God. Di nakuyo din a friend. Awan nga binganas ko ang makisarita iti tao at di na amo ti lablabidan na. Inta! Hoy, laglagi po niyo timbagak Awan ti umas asidag kan ni Oliver. Ibulsan, tapno awan makaasidag ako nam. Ilunod ko ti asino man nga umasidag kan kuana. Grabe dahi dyan ang babae. Awan ka no, ti umasidag ka ni Oliver. Ilunod na ka no. Kasano no maamuan na a planom asong bata ni Oliver? Anya nga'y taramidak. Ang mga nupumay so ti kunana nga ilunod na. Oray kasano ti panangilunod na, no awan basol mo. Saan apulos nga agbaligi day taalunod? Madanaganak ngamin iti mabalin ang mapasamak. Awan ti rumbang a pagdanagam. Saan nga iso titubang kada kayo ka ni Oliver? Apay akas di ni Maylin. Ibaga na nga da relasyon da. Idinto tako na ni Oliver nga awan. Ay, mas daawak iti day jay a babae. Di na amo ti sasawan na. Saan ang mabalin ang makikuyog ka iti sa bali, Oliver? Apay ko mga iparit mo. Awan mat relasyon ta Saan ang mabalin? Diyak kabaalan no mapukaw ka kanyak. Ilunod ko ti asino man ang makikuyog kan ka. Siyak laeng ti pakikuyogam. Saan ko mamatakas ta? Di mo ka di kayat? Ngagragsakak met? Saan ka kadian naragsak kanyak? Ar-aramidok mo ti amin para kan ka. Ngem duma ka iti sabali. Gayem ka. Ngem kayat ko met ida agayem. Saan ang mabalin, Oliver? Please, siyak kumalang ti babae iti biyag mo. Maawatam ko mati sitwasyon. Gayem kalata. Nga oray makirelasyon ak iti sabali. Diyak lakit di kabaalan. No makirelasyon ka iti sa bali, Oliver. Siyak kumati pakirelasyonan. Anak, adda ka di parikot mo? Itaypay anadlaw ko anaunag ti pampanulutam. Mami, plano kasong batan tagdatdatan kanyak. Ngam pinangtaan nak ti babae amang idaldaldal iti bagina kini Oliver. Anya ti imbaga ti babae kan ka? Ilunod na kami kano kini Oliver, Mami. No awan ti basol mo iti maysa a tao. Uray kasano ti panangilunod na kan ka. Pulos adi agdis sudayta alunod. Kasta ka di, Mami. Maamakak ngamin iti sang kaibaga na nga ilunod na kami kano. No agin innayat kayo iti dayta nga Oliver. Agtalak kayo iti Diyos. Saan kayo amaan ano? Congratulations, pare. Di mo kadipay nadamag timbaga ni boss. Da kayo kan ni Alice tinadutukan, ama pan iti kabarbaro a branch ti kumpanya iti sabali nga ili. Anya? Da kami kini Alice? Un pare, ket mayadayukan kan ni Maylin. Agyamanak. Pinatganti Diyos tikid daw ko. Kinid daw mo dayta? Wan pare. Kinid daw ko ang mga ramid iti pamuspusan tapno mailisi ak kini Maylin. Ket pinatganti apo tikid daw ko. Kasta tinasing patatao, pare. Patgan adagos ti apo, tikid daw na. Amom kadi. Ingkarkararag ko. Amaadaan ta ko maitigundaway nga agsarita nga awan ti kontrabida. Asino nga iti dakdaka mata makontrabida? Diyay mangiparparit nga agsiningid ta. Kunaklakit din no pudno ti kunana nga da relasyon nyo. Imahinasyon na laeng dayjay. Kanayon ko ngamin akuyugan no kasya apilitan nak. Diyak lang ngamin kaya't apabainan. Ngam saan nga iso ti pagsaritaan ta. Anya nga'y kumatipagsaritaan ta. Timay papan ka na ta. Di na ta mailunod ni Maylin. Tawan basol taken kwa na. Ay, kaasimat da dya ang tao. Ikararagan talangan.
Asapay ko ma, tamakasarakan itipudpud no ang mga yatkan kwa na. Dayta ti kasayatan a maitulong taken ko na. Awan ti imposible no agtalagta iti apo. Tulungan ta, tapno makaamiris to. Saan anasaya at ti agilunod takagura ti Dios. Di ka agilunod no diket agaramid ka iti banag apakay aywan ti Dios kan ka. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam. Inta ibasa ti maikadwa a Timoteo kapitulo 1 bersikulo 7. Ta saan nga espiritu ti kinatakro ti inted kada tayo ti Dios? No diket espiritu amang ted kada tayo iti pan nakabalin. Ayat ken kinamanagtepel. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ansaw, Day, ataka mo'y manang. addaman law may kodamagan. Anya day tamanang. Apay, pudno nga agmauyong ni Florence. Nagkunay ti day tamanang. Ado, tinakadamagak akaaruba. Saan ka nun arumrumwar dito'y balayo? Tamabuteng ka no arumwar. Kita manday ta. Tasikapayan ti agwalwalis dito'y paraangan nyo. Apay, agmauyong atalaga ni Florence. Ayan nga ni Florence, tatang. Tas ikamat ti aglutluto. Ay, aday jay silid na. Agkulkulong latan iti silid nang agmalmalem. Kabay Iso ti kayat nangaramidan. Saan ka numatin arumrumar dito'y balayo? Ay. Pudno ka ding agmauyongan day tanga anak yo, tatang? Ay, saan mo man nga ibagbaga ti kasta, tamangag na ka? Kat apay no mangag na? Ad-adangag sakit tinakam na. Mapan nyo ipakita iti albularyo. Tamang ano adda napasaktan na asan a makitkita. Wano, nakadilnak dita. Nakaluto akaw. Aggao kakit dain. Mangangkan. Ikam iti kanen na ni Florence. Anya? Ituludak pa iti kanen na ije selid na. Saan nga rod amakarwar? Payman, takasaritak man day ta tao? Saan pa'y nga ita? Saan nakamutla nga sangwain? Anya? Ay, anya nga asakit ti kimpet kan kwa na. Delikado day tatatang, no sana masigod. Florence anak, nakaturog ka kaday. Nakariingak, tatang. Hirikap yun day tari daw. Nagsipnget-met ngamin day to'y silid mo. Apay adi mo ilokati tawa. Kayat ko tinasipngot. Kayat mo kaday, tay switch ko ti silaw, tapno makitam ti kanam. Saan, tatang? Kayat ko tinasipngot. Agsakit ti ulok no makitak ti lawag. Kasanong nga roda makita to'y kanam. Sapay nasiit day to'y inluto kasidam. Tatang, Nay, apay ngagsangit ka. apay akas na tinagbanagan ti biyag ko. Ay, anak. Kabutang ko ti rumuar. Kabutang ko ti lawag. Anya day ti amapaspasama kanyag. Oh, kumusta ni tatang? Kapsat ko ati pakadanagak, bakit? Ni Florence? Tapay. Jak man mo. Kabutang namat ka nun ti rumar iti silid na. Kunak man no istorya laang dayta. Napanag na kak, idi napanak iti balayda. Talagang agkulkulong iti silid na. Itultuludan pa yan ni tatang iti kanen na.
Ay, kat agmauyong nga rodin ah. Ibagbaga nga rod dagiti tao nga agmauyongan. Sayang. Sapay nakalpas iti kurso na. Gisursuro kumaitan. Wen tamaestran jay gayem na. Iso ti teacher ni Junior. Tataan siyong. Nay, si Kamot Hakob. Nay, limok magka. Ay, wan nga rod tata. Ay, wan gayam. Ni Florence ngay. Kumusta ti best friend ko? Ay kwa. Ada siguron asawa na anya. Mano anak nan. Dayjay agayam ko. Nalipatan ako. Ay, adda ka din asawa ang baraw. Si Kamot tata. Awan pa'y mat Ay, mabagitan nagsan abalasang. Ha? Inunak tumat ngamin tinagtrabaho. Ala, sana balay. Makasarak kan tulat ta iti parakan ka. Sapay kumaat tata. Aywan gayam tata. Ibagam to ka ni Florence. Umay kunto bisitahan iji balayo. Ha? Wan tata. Umayak to enton sumaruno a Sabado. Mangitugot akto ti paborito na a donut. Ay, kwa ngamin, barok. Ay, balasang ko. Ay, masakit itan ni Florence. Anya? Agsakit? Anya ti sakit na. Ay, jak man amo. Di namutin kaya ti rumor iti silid na. Isu asya ko, tinagpalingkay. Takabuting na ti rumor. Kaano pa'y akasta, tata? Hindi pa ilan na palabas abulan Ay sige man tata, taumay kon to bisitaan. Ay, agyaman nak, Hakob. No makaumay ka. Kasano nga'y, Efren? Agmauyong batan ni Florence. Huwag nga ro, Dante. Kabutang nanti rumwar ijay balayda. Di naktupay kahit asang mo nakabsat na. Awan mo't ti pulita yung agmauyong. Ay, kaasimat ni Florence. Sapay nagpintas abalasang. Ay, awanin Saan nyo ka di nga ipadoktor? Pangalaan mi nga iti pagpadoktor makinkwana. Kababain no agmauyong ti kapsat mau. Rumbang lang asan arumrumar ijay balay. Tapno saan da pag-iistoryaan. Itanto pa ikat iso ti pag-iistoryan dagiti tattao. Kababain da ita sakit na, ante. No apay mat nagsakit iti kasta ni Florence. Ingka kasarita ni tatang mo, taipan nyo ijay mental hospital ni Florence. Asino kumati mangipan kan kuana ijay mental hospital? Ad-addan ang katawaan da kami dagiti tao. Numaamuan da na mental ni Florence. Kat, baybay anyo latta nakastana? Ijay nalangan balay. Saan naman ano ijay? Basta dan itatang akadwana. Kunak ko maamapan tayo ang pasyar ijay balayo. Takadwata dagiti ubing. Saan pelang? Ang mga nuagkabil ni Florence. Kat masaktan na dagiti ubing. Ay sus, nakaamak mo't dahi tangay bagbagam lakay. Kat, kasta mo ta talaga dagiti agmauyong Saan da nga mo ter aramiden da? Makadangran da. Anya? Apay ngay, tabi mo mutan kinuti dayta kanam, balasang ko. Imbatik dayta, sakbay anagudungak. Awan ganas ko amangan, tatang. Nagsipnget ngamin dito'y silid mo. Mayat ko man malukatan dagita tawa. Tapno makalangab ka iti presko nga angin. Tatang. Saan ka nga sangit Diyak kaya tikastoy kasasaan ko. Isungarod kan ka ako nakarumwar ka. Agpainit ka. Agpagnapagna ka. Mabutang nga. Diyak maipalawag ti butang nga marikrik na. Ay, wine. Nasabat ko gayam ni Jacob. Agahiyam mo. Saan arumba nga mamo na kastoy kasasaan ko, tatang? Naibaghakon kan kuana. Kat umay nakakano-bisitaan. Ay, apay ngayon bagam ngay. Diyak kaya ta makita nakakastoy. Ay, mga ngay no matulungan na ka, anak. Tadi nakamot kaya't atulungan ni Manong mo. Diyak ba't amo ti aramida? Tatang. Tulungam ko matibagim.
Ti pampanunutay. Kasanon ngay no awana kon. Kasanukan ngay no kastoy kalata. Diyak kayat ti mapan ijay balayo ansong. Takabuteng ko ni Florence. Saan mo't nakabutbuteng ti anak ko, manang? Ay sus, di mo lamo ah. Dagiti addaan iti problema iti panunot akas kenkwana. Kabailan dati agaramid iti dakes. Saan kumamot akasta at ibagam, manang? Ti aramidam, agparamid kan iti rehas apangikulungam kenkwana no saan mo akayat nga ipan iti mental hospital. Saan nga agmaoyong ni Florence? Anya saan? Kano di na kayat ti rumori ja balayo. Kayat na tinasipnget apagyanan. Oh, anya nga iti awag mo iti dayta sakit. Agmauyong ti anak mo, ansong. Tata, adda akon. Ay, umunig ka, Jacob. Agyamanak tata. Ayan ni Florence. Ay, umay ka. Tugaw ka pa'y. Sigurado ang maragsakan ni Florence, iti daytoy may sa abaks at donat apasarabok ken kuana. Ladingitak barok, ay balasang ko. Saan nakaakayat asangon ni Florence? Taapay tata. Saan pa'y kanwa nakasagana amang sangukan ka? Kaya't ko kumaatulungan. Sangit a sangit. Diyak man amuno apay akas jay namutan. Tata, kaya't ko akasarita. Ang mga na-depress laang. Kaya't ko atulungan. Alan tata, palubusan na amang tulong kan kuana. Florence anak, adda dito'y ni Jacob bagahiyem mo. Kaya't nakaka... Adyak kayat! Kunak lang arudan adyak kayat ti sumango iti oray asino. Ngum kaya't nakaatulungan. Awanin namnamak. Ay, kastoyak latan ngag nanayon. Florence, Baybayan dakon. Saan nyo ang maawatan ti Riknak? Awat ti makaawat kanyak. Iso baybayan dakon. Agyaman nakada kayo parents. Nga imay iti daytoy apiti ay mating tayo. Sir Jacob, Yes, ma'am? agyamanak iti kinaanos mo amang isursuro kini Junior ha. Uray no kas di anak kawulwulwul. Madam, trabaho mi dayta akas teacher. Manmano ti teacher ang makaanos kini Junior, sir. Imbaglakit din tasikat ti maestro na ita. Aywan gayam, madamag kuman, si kakaditi ipag ni Florence? Aywan, sir. Asawak ni Manong na. Ay na, sir. Kaasimot day dyan nga ipag ko. Tay bagbagadamutin nga agmauyong ka no. Kaano pa'y akas jay? Nabayagsan. In sekreto lang ni tatang tamabain ama-amuan dagiti tattao. Ay, idi na minsan, napan ko binisita. Ngam saan nakmat asinango. Kas di nga rod, sir. Iso asaan kami amap-mapan ije balay da. Taay na, mabutang kami. Nungay agkamat. Amuyong matantag mauyong. Ay, saan mat siguro akas ta? Nakaamak, sir. Ibagbagami nga rod nga ikulong dalaangan. Narigatan, nungay makapatay. Tatang, ipaaramidan yun itikulungan ni Florence. Delikado. Ay, saan ka man nga agsaw iti kasta, Efren? Siyak ti makaamu amang tangdan kadag iti mga ramid itikulungan na. Di mo aramidan dayta. Unay kayo matan tatang. Apay, nungay agkamat, wenumang dangran iti tao. Gaputa saan nga agmauyong ni Florence. Maimbagan ti kabsat mo. Kasano ko mamaimbagan? Di mon tupay kayat nga ipamental hospital. Mangnamnama ka manen iti milagro. Saan ang mapasamak deta, tatang? Florence, nakaturog ka kaday. Mangan ka na nakaw. Nay, agsangsangit ka manay. Nangagkot itong tungan nyo itay kan ni Manong Efren. Sa anak nga agmauyong tatang.
Isuasanda ka rumbang nga ikulong. Saan ka nga ikulong? Kan saanak amamati ngag mauyong ka. Sakti amam, kat mamati ak amaimbagan ka. Isu atulungam ti bagim. Ipaneknek mo kadag iti tattao akaba ilam ti agbaligay. Nagbidot da iti pampanunutan da ken ka. Kaba alam da ita anak. Saan ka kumapaabak di ta panunot mo? Uncle, ada akmanen. Kaya't ko akasarita ni Florence. Ay uwain, padpadaanan na ka. Kasta ka di? Nagsarita kami. Isu apang haasim man tatulungam ti gayem mo. Wan Uncle Ansyong, aramidak ti amin akabaalak, tapno matulungak. Pasensyakan friend. No dito nasipngot asilid ko ti pagsaritaan ta. Florence, kaya't ka atulungan. Adaan mo nga espesyalista a doktor. O sige, makipagkita akin ko na. Kadwaan ka tamamati kabaalam asarang tenday ta sakit mo. Iti udin sikat ti agbaligi. Ay, mababai na ka talagan bakit? Amin na papanak, ni Florence ti pag-iistoryaan da. Oray siya nga rod. Isulatan ti pag-iistoryaan da. Ibagbagada pa'y kit din ang nagaraaramat ka no iti drugs. Nuapay mat kami nakasjay na. Ang mga no adda na dagsin aparikot na nga ilimlimang nakadatayo. Anya ko ma, pinagadal ni tatang, nakalpas itikin na maestra. Agtrabaho laangan ko ma, ngam kasjay na matang. Ingkamat bisitaan alakay. Gaputa nagmauyungan, saan mon abisitaan? Babainak nga rod. Jak tupay kayat ti rumwar. Tagdamag-damag mat dagiti tawa makakita kanyak. Agisursuro met gaya man ni Florence. Anya? Kasano napasamak dahi ta, auntie? Isungarod ang mapanak ijay balayo, tamapan ko paneknekan day taan nangagaw. Jak ngamin bimis bisita ijay balay kahit naagasan nga tan Ketuan mangisursuro nga rodan. Kumusta kan ma'am Florence? Di nakman awagan iti ma'am, takarugrugik pailaang mo ti agisoro. Amo, no anya ti apapalaken ka? Apay ko mga apalan nak. Ngamin, nagpudaw, kan nag-flawless day takudil mo. Kan, nagsiksika. Ay na, bagay mo pa'y day tayo uniform tayo. Aywan gayam, anya ti waistline mo? 25 lang man. 25 laang? Ngam, kaan kamat agaan? Ngam apay asaan ka lumuklugmag? Talaga lang ngami na sexy. Ngam siyak, Jackson makontrol ti panaglugmag ko. Friend, thank you iti panang tulong mo kanyak ha. No saan agapukan ka. Nakakulungak pa lang ijay nasipngat asilid ko. Bay amon day jay. Kunakken ka. At dalawag. Uray kasano kasip nga ti amin. Na-stress akla siguro. Gapo iti aglawlaw ko. Kadagiti tattao, amang perperdila ang ti amudang aramidan. Florence, saan mon asublian pa'y daytaan na palabas? Tinapatag, happy ka itan. Isuko kani Apo Dios ti amin a klase ti buteng, ta iso ti Dios ama nang asi, kadagiti pinarswana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan,
kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Levitico, Kapitulo 19, versikulo 11. Di kay agtakaw, wano agswitik, wano agulbod. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Sigurado ka, ani daylan ti kayat mo apakiasawaan? Wananang, ay ayatak ni Dylan, kat isolaang tinakariknak iti kastoy. Ang aguray kayo man? Apay matanadamag yung? Takas la babaero mo ngamin. At itsura na, ken kasla kakamaten ti babae. Basta tinapatag, agkasar kami. Tapno sigurado ako kwaktulaan ni Dylan. Ala nga road, makaammo kay ti biyag mo. Sige nga rodan. Agpakada ako, tamapan akon ijay pwestuta ijay asidag ti pagadalan. Si kanti makaammo ditaw eh. Wananang, katagan-anad kayo. Nasaya at matay may ka dito'y bikiri, Dylan. Ada importante apapanak. Awan agbantay. Sayang matipaglakwak no irikap ko. Ang mga numabali na si kapay laang ti agbantay. Sigurado ka? Wan, apay, saan mo akayat? Uno, ada papanam. Awan, angam italag mo kanyak ti bakery yo. Apay kit din asaan. Kat agasawa tanton saan ka di? Apay, kupitan na? Saan mo't nga itikas na? Angam pagyaman na ka, no ada pa nagtalag mo kanyak. Apay kit din nga awan. Kayat ko nga ron ti makiasawa ken ka no awan pa nagtalag ko. Sa bagay, Ala nga ron, agrubuat akon. Adamot presyo ang nakasurat dita. No adda parikot, awagan naklaang. Basta si kanto ti maid of honor ko Wan ka di, danag mo na iya. Amo, nagswerte ka. Ngamin, nataar ni Dylan apakiasawaam. Kat ni Dylan, saan ka di aswerte mat kanyak? Sana ka di napintas? Si Kamat, syempre, napintas ka. Umapalaklaan ka. Tanakasapol ka ngamin iti gwapo. Apay asya kat saan ka makabirok iti gwapo. Sika talaga. Saan mo nga minabirukan Dumteng tulat ta. Ay, kasta ka di. No kasta, saan mo asinapol ni Dylan? Basta, dimteng latan, kasta ka di? Wan, nagkaluganan kami iti jeep. Iso ti damo nagamamuan mi. Adu nga amang ti mapaglaklakwan ijay pwesto ijay asidag ti pagadalan. Marigatan kayon sapayan ngagmaymay sa ijay. Wun nga rod No mabalin la ko mga irikaptan ti pwesto ta ditoy. Tadwatang aglako ijay. Adala tamat agatang dito'y nanang. Ado ti may kawa no i-give up tayo to'y abangan tayo dito'y. Awan mo't diti planok amang i-give up. Tadaket nga rod dito'y dagiti makin na amaar-aramat iti panagaramid iti tinapay. Ngam kasapulan tati agbantay dito'y anak ko. Tapno makadwaan nak ijay pwesto, ijay banger. Sana bali nanang. Tainton malpasti kalay sami ka ni Dylan. Alukoyak nga umikat iti trabaho nan. Tatulungan na talaangan. Imbag ano kayat na? Kayat na dayjay nanang. Minimum laang matisweldo na. Di uray sweldoak mat ngagbantay dito Tapno adala tamat kwarta na. Ay katun tapno sa anak amarigatan anak ko. No kasta, talaga matuloy ti kasaryo kini Jade? Uwan pare, awanan ti makalapad iti panagkasarmi. Agtrabaho kantupay ka di ditoy pare? Bueno, tulungan idan iti negosyo da. Urayak ang patulong da pare. Narigat mo no siya ka mismo ti mangibaga at tulungang ida. Sa bagay, awan lakit iti sweldom no tulungan ida. Ayos lat ta pare, basta isudon ti makam mo. Amom kada pinagbantay nak namin sa ni JDJ Bakery da. Ket magustuak na dya trabaho. Agtugtugaw ka lang nga agurura iti gumatang. Sana kas dito'y ayanta, ang kasapulan ti agbagkat. Ay ket mayat nga ro da pare.
Sika ko mati pagbantayan dan. Itatanalpasan ti kalay sata, Daylan. Okay ka dilaan kan ka, no sumardeng kan nga agtrabaho? Ah? Kayat ko asawan, si kanti agbantay dito'y bakery. Takadwaak ni nanang ijabangir a pwesto. Saan ka madanagan? Taitid ko ti sweldom, akas iti sweldom, ija pagtrabahwam. Ay, kadwa na. Nagsayatan ngayon no kasta. Kan tapno saan mo mat ako na. Adalat ta day off mo tunggal Domingo. Tapno makaaliwaksay ka mat. Makapan ka mat iti kayat mo apapanan. Okay, mayatak iti dayta. Agpakada akon pare. Kinasarita nak ngamin na ni Jade. Agikata ko niti trabaho. Tayo sunti makamo kanyak. Nagsayaten pare. Imbag ka pa'y, talumag-anan ti trabaho. Dayta ti makuna aswerte pare. Ay ket, di ka nga rod mang liplipat pare. Wen, agkita tanto. Adamot, day off ko nga intod ni Jade. Agasam dayta, tadapay day off mo. Ken itod na pa'y ati sweldo ka maaw-awat ko ditoy. Ay, talaga aswerte ka pare. Kabaalam nga rod tagbantay dito, Daylan. Una nang, ag-inventory kayo latan. Isurat yo no mano ti bilang dagiti tinapay apanawan nyo. Ay na, isupay at trabaho dayta. Agasawa kayo mutan kini Jade. Alangan ako pitampay laeng. Tapno, awan ti makunkunayo. Anya kumangay ti makunak. Basta tinapatag, aggagat ka. Saan ka nga agsadot-sadot? Una nang, aggagata ka. Nang runa, kat adapay sweldo. Kumusta nga iti adasawa na agwapo? Ay kat mayat Iso ti pagbanbantayak iti bakery. Tapno sigurado asan ang makabirok iti sabali. Talaga nga inkulong mon. When narigat no maagaw ti sabali. Nang runa kat kunam agwapo. Kat, agpaysaw mo agwapo. Kat si kangay. Aging gaita, awan pa'y nasa pula magwapo. Awan pa'y nga rod. Talaga narigat agbirok iti gwapo. Di oray saanan agwapo. Tinapatag, nasingpat kan saan amang lukloko. Depende no adda marignak apanagayat gaya. Tangal adamat motor mo. Si kaman lang ang timapan gumatang kadagiti kasapulan dito'y bakery, Daylan. Anya nga iti katangag. O, ato'y tilistaan. Kan ato'y matikwarta. Alarod, orayin nak. Sikapay lang arod ti agbantay. Wen, ngamdarasam saan ka ngagbaybayag? Wen, mabiitak lang. Basit lang mo to in list na magatangag. Uray saanan nga itidak kila grocery ti paggatangam. Tapno saan ka ngagpila iti mabayag. Adamot dagiti babasit lang ang grocery dita. Sige, mapanak nga rod din. Daytoy kadilaang, Manong. Ang mga nadapay nalipatan nyo. Dayta lang ading. Isu lang tinakalista. Okay nga rod, Manong. 2,400 amin. Adto'y ti bayad ko. Thank you, Manong. Sapay lako mat, tagsublikan tumanan. Agsubliak Noited mo ti number mo. Anya? Ada kasukat na? Siyempre, mat O niya, mayat ka nga ited mo ti number mo. Tadi ito man ang ti paggatangak. O sige. Masaya at matainted ni Nikki ti number na kanyak. Adan text meet ko. Makapaboring nga ti agyan dito'y bakery. I-text ko man kit di. Barang ag-reply ni Nikki. Imbaglakit din, tagpada ta iti day off, Nikki. Wen nga rod, Manong. Baka pa syarta iti kayat ta apapanan. Umay ka, tama pantay ti dajaban ta.
Ado ti magatang ijay. Awan mo't igatang ko. Ha? Ipawpawit ko ngamin ti sweldok iti inak ang masakit. Agpadada ngamin ka ni tatang agmin maintenance. Sana problema da ita. Igatangan ka iti kayat mo. Siyak tagbayad. Agpaiso? Wen, ibagam lang mo niya ti kayat mo. Ta siyak ti makaam mo. Agyaman na ka. Ta sinumbatan na ko, Nikki. Amok ngamin nga ay ayatan nak. Gapot aited mo amin akid dawag. Kasta ti panagayat ko ken ka. Sapay lang ko maa. Taag na nayon dahit apanagayat mo kanyak. Daylan. Sa anak tong agbaliw ken ka, Nikki. Ikarik day ta. Kasapulon ka naman ni Nikki ti kwarta. Sapay na ibus ti kwarta. Kisaya klatan ti koleksyon ko iti manungal daw. Total, saan pa imat ngayon nala ni Jade? Saan mat amad-madlaw ni Jade dagiti kupitak? Saan mat nga gin-inventory? Bawasak man kit di iti 3,000. Apay kasla bumasbasit matan ti koleksyon mo, Daylan. Uwan nga rada, madmadlaw ko matlang ang bumasbasit ti agatang. Saan mo abinawasan ti koleksyon? Saan? Apay abawasak kat adamat sweldok nga ititid mo. Kasta ka di. Naumamot nga tandag iti tao iti tinapay tayo. Iso ako nam abumasbasit ti agatang. Apay nga ta abumasbasit matan ti mapaglaklakwan ni Daylan nanang. Siyempre, saan mo't akanayon adakkel ti sales, anak? Saan mo't akanayon kat adda kwarta ti tao? Ay, sapay la ko mga rod ata saan nga kupkupit ni Daylan. Idi pa'y ko ba nga inaramid na Saan ka di adakkel mo't ti sales iti napalpalabas a bulan? Uwan matkit di nanang. Kan pangusaran na kumangay iti kwarta. Ik kamot iti sweldo na. Amangan no adda pa'y kat urnong na ta saan mo't nga agpalpalingki iti masida. Datamot ti aggatgatang kadagiti kasapulan dito'y balay. Amangan no atap ko laang nga rod nga kupkupit nanang. Saan ka kumapay laang nga rumar, Daylan? Maditiriknak, agurigurak, awan nagbantay. Kwa? Apay, ada importante apapanam? Awan mo't kit di. Oh, matlagayam. Saan ka pa'y arumwar ita? Sikat agbantay. Sige. Talaga ka di amadilat tatirik na manak ko. Madi nga rod nanang. Nagtubarkan. Uwan nanang. Malasyak lang aruden ti mapanagla ko. Uray irikop yun to'y bakery. The day of mat ita ni Daylan. Saan ko pa'y laang nga parwanan nanang? Agbantay pa'y laang. Total, awan mo't importante apapanan na. Sa bagay mat kit di tapno adda kadwam. Nabati mat gayam ni Daylan ti cellphone na. Sino mat nga taday ito yung agtitext saya. Basa man. Love. Kasapulak ti kwarta. Agpaw itak. Ita ijay balay. Sino da ito ay? Replyak man. Mano ti kasapulam. Aday ta, isend ko na. Nag-reply adagos. Basag. 3,000 ka no? Tiyan ni malalalaki. Aday, ikan na iti kwarta. Payman, awagak man da ito'y alambar. Aday ta, agri-ring. Love tarupam. Ammom ka di nga dasawa ni Daylan. Hello? Hello?
Pwisit ang babae. Imbamanan. Daylan! Umay ka man ditoy! Darasam! Mabit lang. Apay ay, hakas lang maruraman ka. Kunak man no, agurigor ka ako nam. Ayop ka! Anay ko. Apay ngay nga, agtungpa ka. Isumat lagayam abo mas basit ti sales mo. Tagayam, aday ikam iti kwarta, babae! Anya ka din ti bagbagam. Aday tata cellphone mo! Ah. Ada text ti babaem, kat inawagak pa'y! Sorry, Jade. Nasulisugak. Naburingak ngamin. Tagmay-may sa akmat dito eh. So, nakitiks may takla eh. Manipod ita. Saan kan nga bantay dito'y bakery? Ah. Makamuka matan nga agsapol iti trabahom. Di pa'y naggapo iti negosyo mo itad mo iti babaem. Nagpuskol tarupam. Di naktupay maikan iti kwartak. Tikit din babaem, ikam iti kwarta. Naggapupay kanyak. Ako, pakawanan na ko ma, Ala, Jade. mapankag sapol iti trabahom. Katsyak mati kami iti kwarta. Liklikam ti agbasol, kat ikagumaam ti agbalin anapudno. Di mo dadaelan ti panagtalek ti asawam kan ka, tap nagtultuloy ti ragsak ti binangon nyo a pamilya. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon, Virgie Paclay, musika, Dante Martinez, computer recording technician, Joffer Anas Basit, sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 15, versikulo 26. Kagura ti apo dagiti dakes apam panunot, ngam kay ayo na dagiti nasayaat asao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Julina, umay kumansingiran tayo utang mau. Adda ka manen alakay. Agkarasubli ka, kat awan mo't utang ko kan ka. Masyan kak umamat kanyak Nagbambanugak, idi ngayon mula ti petsay anatang ko. Takno aday lakaw, nga igatang ko iti bagas. Nga minutang mo matamain. Ay, awanin utang ko kan ka, tabi nayada kun. Agbalor amin iti talugasaut. Tatinawaran pa'y ide. Samo inutang. Kunam abayadam iti kabigatan na. Ang maging gaita, di mo pa'y binayadan. Duan abulan tinapalabas. Binayada kun jipitsay mo Nakabawam samutan. Agkarasubli ang agsingir. Ngam agungat ka magtunggal singiran ka. Pumanaw kan, awanin utang ko kan ka. Tanabayagan a binayadak. Agkabaw kang aminan, iso addi mo ammo. Kastagayam kabsat, ay nagalasan ti ugali ni Julina. Ala, no di na kaya't abayadan ti inutang na idianatang kaw. Saan abalain? Sa bagay. Uray kaskasanaw. Sa anak mo ta maawanan iti taraon. Tadamat lata mga asik kanyak akakaruba. Ay, 300 laeng. Di pa'y bayadan ni Julina. Aguray kakabsat. Oh, atoy. Ala, umunday to'y talo gasot a kwartak. Inak ko maiji talipapa. Tagumatangak iti sidaan mi kanila kay ko. Ngam alaam latan. Day tanti bayad jay inutang ni Julina ken ka.
Sika timang bayad iti utang di anak mo. Unad kaasi ka mat. Sapay agmay sa kapay mat nga rod. Awan katulungam amanggad. Ala agyaman ak nga no kasta, kabsat lita. Ay pasensya amon ni Jolina nga anak ko. Inakasarita tabagbagaak. Nakapulas ka mat, Jolina. Adda kayo mat, nanang. Sa dino, ti papanam. Inak ili. Agsarak kami itigayam ko at tagabangir a barangay. Kitaan nyo dayti Nagpintas a bestida ko. Nagpintasan niya. Nangina daytoy. Dayta dya inutang mo kaniad na. Wan, nanang. Kat binayadam daytan. Saan pa? Bayadam Taka simot nga gisursor itilako na. Bayadak tulat na adda kwarta. Ay na, talaga di mo maikatimadi nga ugalim anya. Umutang ka, ngamawan panggap mo nga agbayad, di ka kadi agbaeng. Pagbayin ako kat bayadak mo. Ngamtiwod ka nga agbayad. Kasano, no tiwod mo't nga agbayad dagiti pinautangam iti istor mo. Iso nga rod asa anak nga agpapautang, nanang. Kas kanila kay Ador, inutang mo tinatang alako na. Ngam dua bulan ng tinapalabas, di mo pa'y binayadan. Imbagam pa yan binayadam nga oray saan mo. Uray tabinayadan yun. Ay, siyak itan tinawanan. Taging gaita, di mo pa'y binayadan kanyak. Ay na Jolina, nagalas ti ugalim talaga. Nuumutang ka, rombang nga bayadam! Ato'y dagiti lakok, Jolina. Mangkita kan itigatangan. Nagpipintas met dagitan abra. Wen manang, talaga nagpipintas. San anala ka mapisang? Matibay dagita abra. Mangkita ak man nga rod itigatanga. Mga laak iti dua, Ay uwin pangpili kan. Ang panagkunak. Uray anya ditan abra tigatangam. Bagay mo amin. Daytoy ti kursunada. Kolor ng isit. Ay na, nagpintas. Ay, mabalin nga ipadas. Ay kit ipadas mo lata Sagmamanungay dayto abra. 600 laang. Basit latiganan siyak dita. Mabalin ka di nga utanga. Ha? Utangam manan? Alan mga laak iti dua, ngam utang. Agbayadak to inton sumaruno nga umay ka. Tay bestida kan pantalon nga inutang mo idi last week. Kaano nga'y abayadam? Bayadak tulat na. Di ka agdanag. Sige. Kaano nga'y nga umay kasingiran? Kalpasan ti do alawas. Sige. Awan parikot iti dayta. Bali 1,200 ja pantalon ken bestida plus 2 abra. Iso at 2,400 amen. Wen, awan parikot. Bayadak tulat ta. Anya? Pinautangam ni Jolina akaaruba tayo nga agis store? Wen apay aya. Apay, di mo kadiam mo? Asaan nga agbaybayad dayjay iti utang na? Ilamlamangan na ti utang na. Ha? Kasano asan nga agbayad ket adamat istor na apagtaudan ti pagbayad na? Hey, uray pay. Kasta ka di? Basta, san kaunay nga agtalat kan kwa na? Narigatan. Ala, bayam, tasaan ko na pautangan pay. Ala, igmuntay order ko a brief kan panty dagiti kakaanak ka. Wen mabit lang nga ron tayo ko itibag. Ikas kun taadamat pang cash ko. Agyaman ak unay kan ka Ken, umay kanto ijay parlor ko. Ado ti gumatang ijay itilakom. Ay, nagsayatan no kasta. Sige, umayak tuman nga ron. Ay na. Napanugak. Agilad akpay man dito sofa. Nabanog ka man na nagisursor itilakom. Katwan isupay dya ganan siya. Uray saan kang haminin nga aglako-lako.
Umdas mati sweldok para kada tayo. May mayat matla ang ano at dalat ta extra. Saan ko agastusan ti magangganan siya? Or nungag, tapno at dalat ta may dulin ko. Ala, sigan ti makam mo. Hanggang saan kakadimot lang ang maluglugi. Amangan mat no agabuno ka pa'y. Saan matkit dilakay? No adda umutang, agbayad da matlaang. Mayat nga rin no kasta. Iti kasta, saan ang masayang ti bambanog mo amang isorsorsor iti lakom. O, adda ka mat Julina. Agpamanicure ka kadi? Wen, si kantimang manicure kanyak, taotangak pailaan. Ha? Ay, pakpakawan. Sorry. Ngam adda pa yung nakapila nga i-manicure ko. Gaputa utangak, dimon kaya timang manicure kanyak. Hoy, natural. Agab-abangak dito'y pwesto kanya. Sakat utangan pa'y? Imbag kuma no bayadam to. Ngam patjem. Utang kalimutan taiso. Anya? Am-amukan, Julina. Kondip manicure ka, ngam utang mat. Agawid kan. Tasikan timang dalos di takukom. Jolina, umayak ko maagsingir. Ngamin, may sanabulan tinapalabas, sipod ko na mga agbayad ka. Nga maging gayta, di ka pa'y nagbayad. 2,400 amin. Bayadam ko man, tapno adamot ang iyalak itilako. Di ka mat imay idikalman. Awanin imbayad kun itibil ti kuryente idikalman. Anya? Kat, ayan tilakom nga aping nga awan bit-bit mo. Nayunak ko mati utangak. Panti ko maita ti utangak. Nayunam ka di ba, di 2,400 nga utang mo? Saan nga ta nasaysayat abayadam pa'y nga umuna? Bayadak tulat ta Oray ko makagudwa ti ibayad mo ita kanyak, tapno maksayan ti utang mo. Awan nga rod kwarta. Dagulit ka matan. Ngam, kasanuak maten ngay. Kasla napantin ka amin ang aganan siya. Bayadak tulat na. Ala, pumanaw kan. Tadi ka manaktak dito istor ko. Kaano ka nga rod nga agbayad ngay? Into na da kwartak Ala, bayam ta kasaritak ni Julina balasang ko. Wen man nana, imbagak da ito'y kada kayo. Tapno palagipan yun to dyan anak yo. Ay, wen, Edna, bayam ta kasaritak to. Pasensya kayon anana, taimbagak da ito'y kada kayo. Ay, na yun day jay atao. Mangibahabain talaga. Ay, manulaong mati magangganan siyak iti panagisursur-sur ko iti lakok nana. Ngam di mat agbayad. Bayam, tainak to kasarita ni Julina. Awan panggap ko amang bayad iti utang ko kin ni Edna. Gapoy ti day tangay naramid na. Saan ada kayo tinakautangan na? Iso asaan arumbang ada kayo ti kasarita na? Ti kunamkit day, awan panggap mo amang bayad iti utang mo kenkwana. Iso ano anyala ditan ti iras rason mo. Ha, nagalas to ugali na. Akas lakit din jak bayadan kinautang ko. 2,400 pesos lang may. No talaga akayat mo abayadan. Di ko mahapay abinayadam. Kat dakal mo ti mapaspastrak mo dito istor mo. Ada pa'y sweldo nila kay mo. Kat agbayad ak tulak ta ano kayat ko. Ingkakit di bayadan ng ti utang mo kaned na. Takaasimot jay tao. Wow, napimpintas ka man itan, Edna. Bagay mo ti atidog abuok mo akulot. Diyak kayat ti agpakulot ng pinilit nakmat. Libre ka nga, Rod. Ngamin. Kaasi ka nga agsursursur iti lakom. Kat di ka pa'y mat makapagpapintas. Saan mat aday tati pang pangrunak? Tati kayat ko, adamay dulin ko akwarta. Ay, kasapulam mo ti agpapintas, friend. Ay, sika talaga. Ay, kat kumusta mat ni Julina? Nagbayad ka din kan ka? Aging ga ita. Duwan abulan tinapalabas. Di na pa'y binayadan ti utang na. Huh? At damat istor na, apangalaan na iti pagbayad na. Kan agsusweldo mat nila kay na. Hay, apay ngamin a pinautangam. Nagmayat mo ti panakisarita na. Iso nagtalo kaklatan.
Nagalaskit di ati panunot na di babae. Iso nga awan gayem na akaaruba. Tanagalas ti ugali na. Damok la ti agla ko nga palpak mat. Sayang di 2,400. Ay, jak amo no may subli wano saan. Ay na, nagado ti reklamo kan kuana. Saan nga agbayad iti utang na? Ngam no kasta nalatan, ay, madaksan tumatlaang. Apay nga tata di agbayad. Adamot pangalaan na iti pagbayad na. Dakas nga ron ti panunot na. Ngam agsublinto kan kuana dayta nga aramid na. Adak manan tapno agsingir Jolina. Makauma ka man. Isublik laangan dagiti inalalakan ka. Tapno awanan ti subla-subliam. Isublemon kat nausarmon? Kat makauma ka mat ngamin, di ka makauawat. Imbagak mat nga agbayad akto no addan to kwarta. Ngam adda ka manan. Idi last month nga imayak nagsingir. Awan inted mo. Ita awan manan? Awan nga rod, no adda di inted kun Apay ka di nagrigat ka nga agbayad, Jolina. Awan matrasun tapno di ka agbayad. Ngamin, kas makitak katadumat tilakom. Narang ay matuistor mo. Ala, tapno di mo mat kunaan. O sige, ikan ka pala iti sangagasot. Sangagasot? Wen, sangagasot tumanan inton sumaruno nga umay ka. Ay, talaga amad di ti panunot mo, Jolina. Ala, saan kan asingiran manipod ita? Gaputan na banog akon nga agsubli-subli. Ngamsapay ko mata makonsensya ka, katsikan amis mo ti agnisnodong agbayad. Ala, bayamon. Basta saan mo napautangan pa'y. Tadi ka kat ad-adda malugi. Nagsakit tinakam ko lakay. Pudno a 2,400 laang. Ngamno da tayo amarigrigat. Dakkel aba nagdaytan. Masukatan tulat ta dayta. Sana bale? Tagsuswildo akmet. Kan saan tayo matamaw-awanan? Pagyamanan dayta iti Diyos lakay. Wen bakit? Pagyamanan ta. Gaputan na daanak itinatalgad apanggadan. Di ka agdanag Edna. Siya kung timakamok ni Julina. Babaan iti aramidek, makabagbayadan kan ka. Anya ti aramidam, friend? Basta, urayim laeng. Di ka agdanag, tasan adakas ti aramidek. Awan ti pagdanagam kunakmanan. Tasan adakas ti aramidek. Sige, sikat ti makaam mo. Agtalagakan ka, tagayam ka. Wan, agtalag ka kanyak. Gaputa saan ka amadaksan iti aramidak. Ken, saan adakas kunakmanan? Alang arudan. Inakon, gaputa nakabayad man ang dagiti kakadwam iti nautang da abado. Wen, uray umutang da ita, ngam agbayad dan tumanen, intun sumarunong umay ka. Wen friend, agyaman ak unay. Wen, di ka agdanag Julina. Addan to porsyento na, intun isublikan ka ti utangak. Kasapulak ita ngamin ti kwarta. Ngamin, agkita kami kani Fafak. O sige yung adda porsyento na. Mano, ti kasapulam? Kwa? Uray, 2,400 laang. Apag iso nga ibayad ko iti jacket, nga itad ko kani Fafak. Sige yung manungay ti inayon mo no bayadam. Oh, di na yunak iti 500. Okay mat siguro kon kadaytan. Bayadak inton bigat. Kasapulak lang amin ita ti kwarta. Saan nga umdas ti igam ko apang date mi iti Fafak. Plus, igatangak pa iti jacket no. Ay sige, mabiit lang taikan ka iti 2,400. Ngam inton isublem, agbalinto at 2,900, Oy, ariglado, Julina. Wen, kasta't inaramid ko. Iso nga ita, yawat kun kan kato'y 2,400. Amangan riribok lang ti ibungan na. Apay ko mo? No agreklamo, di agsasango tayo iji barangay hall.
Takitaan na no asino ti maibabain. Gayam. Basta. Awatam da ito'y 2,400. Nakasingir kan ni Julina. Inayabak ni nanang mo, tapno denggen na ti pagsaritaan ta, Julina. Ket nakasarita kon, sakbay nga imay kami dito yung store mo. Sige, Brenda, ilawlawag mo kan ni Julina. May papanitian niya, Brenda. Ti kwarta nga inutang ko kan ka, katwagas ko laeng, tapno makabayad kan ni Edna. Anya? Inted kun kan ni Edna, isuasaan na kan nga umay singiran pay. Anya? Nukas ta, linukunak lang. Hoy, kita ang ti ugalim. At damat kwartam, ngam di mo pa'y bayadan ti utang mo kan ni Edna. Nga uray ag subli-subli nga agpakpakaasikan ka. Husto lang ti inaramid ni Brenda, Julina. No agreklamo ka, sige. Agsasangot tayo di barangay hall. Anya? Apay, agreklamo ka kadipay laang, Julina. Kat sika lang arudan ti madi ti aramid na. Mala, agreklamo ka. Takitaan tayo ano asino ti maibabaeng. Nanang. Ay, Julina, madi ti panunot mo. Saan ang makaayayo iti padam a tao? Kan iti Diyos. Agbalbaliw kan, tasikamot lati nakababaeng. No nasaya at ti panunot, nasaya at matngarod ti aramid. Pagtalinaudan nga rod ti kinasaya at ti panunot, tadayta ti kaayayo ti Diyos. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 12, versikulo 13. Masilwan ti managdakdakas kadagiti mismo asauna, ngam tinalintag a tao, mailisi na ti bagina iti riribok. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Fred, Domingo inton bigat. Wen, amok a Domingo inton bigat. Apayaya. Intayo makimisa kada nanang. Agkukuyog tayon ton. Ay katwan na. Kalpasan ti misa. Intayon tumangan ni Jerwar. Wen sigurado. Kayat matdananang kantatang timangan ijerwar. Manmanuda ngamin amangan ije restaurant ka. Sige nga Rod. Ibagam to katakwada. Tamasapad nga umay dito'y balayin ton bigat. Ibagam tumeten, adito'y danton nga agar mo sar. Mami, Domingo inton bigat saan ka di? Wan anak, kat kas iti sigod, intanto manen makimisa. When mami, sigud mat akas tatyar aramiden ta, tunggal madanon ti Domingo. Wan anak, masapol, saan tayo aliplipatan ti obligasyon tayo iti apo. Iso akadaal daw ti Domingo, masapol amapan tayo makimisa. Tapno agyaman tayo kadagiti parabor nga ipapaay na kada tayo. When mami, day tamat lang ti kanayon nga ibaga ti teacher ko. Maalangar din anak, ingka maturugan, iti kasta saan ka mapuyatan. Masapat ang agrubat inton bigat. Iti kasta saan ta amala daw amapan makimisa. Anyamutan. Adda manon dito day tanaga na kabalasang. No apay lang amin nga umay makimisa. Agin dadalos mat.
Idin to tamo matikadwan, anaganak abalasang, gapo iti kinaggaranggan diyang na. Oy, Norma, apay asaan ka makaid na? Madamapay lang ti misa. Kasano? Masurunak. Ne, tanya ko mati pa kasurunam. Sapay anda tayo dito o nagdisimbaan. Dayjay man o. Dayjay ti kasurun ko. Kitaam ngamin Ah, nimat alfa dayjay. Nasayat mat, tadadagayam dito eh. Imay damat gayam na kimisa. Si Kamat. Apay anak ko nam anasayaat. Tadada dito'y amakimisa. Ay, nagmadintupay akitaan. Gaputa agin ko kunala ang dayta. Anyan ti kasta pa nagsasaom, Norma. Chris anak, umay kan. Nalpasan ti misa. Agawid ta. Santa ka din ang mga restaurant, sakbay nga agawid ta, mami. Mabisinak nga minan. Kasta ay anak. Alang arod, umay ka. Inta pa yung mga restaurant. Sakbay nga agawid ta. Sige, mami. Talaga kami na mabisina. Sa bagay, oray siya. Mariknak mo tantibising ko. Iswa, sige. Umay ka nga rodan, anak. Sige, mami. Mapantangarudan. Ay na, talaga na mas nagitiputahin na dito'y a restaurant. Nabsuga ko. Ay, oray siya mat Nabsugak. Ay na, itaman lang amin ang nakaadok tinangan. Sa nabali, nanang, tatang, umay tayon tumanan mangan dito eh. Wen, nanang, tatang. Di uray man kadalawas nga umay tayo mang restaurant. Saan Di pa'y kat nagdakalin ang magastos no kasta. Saan, nanang? Ay, mabit lang nanang tatang, Fred. Urayan daklabiit ditoy. Mapanak labiit ijaban nyo. Alang arod, urayan da kan dito eh. Darasam ito kasta. Makaawid tayo matan. Si Kamat gayam ti masabat ko, Alpha. Naggapwam? Napanak di taban nyo, Norma. Sige urayan na kun ti anak ko. Mapanak kun itayan na. Ay, mabit lang. Ada ka di bagang? Awan magkit de. Angam, mas daawak laang. Gaputan nakita ka manen itay, ijay simbaan. Napan kamot gayam nakimisa. Sigud matakas tater aramidak. Tunggal Domingo, makimisa kami iti anak ko. Kasta? Ay, anyan dagiti agin dadalos at tao? O sige naawanan ti bagam, mapanakon iti ayan ti anak ko. Amangan numatagtaganan amang ururay kanya. Anya ayaday ta ilaklakom, Alpa. Ay ko na, kan-kanan, naimas da ito gumatang kayon. Alaman nga rod balasang ko. Kasla na imas dayta. Iso gumatangak man. Sige nga rod, nana. Mangpili kayon dito Naduma-duma nga min a klase dayta. Adabiko, baduya, kansuman. Ikanak man nga rod dita baduya. Suman kan bikaw. Kaya't kung ngamin aramanan amin dagita. Kasta ka din, nana. Alang nga rod, mabiit lang ang tamang isupo ta. At dakamot gaya mantina, ay guri ka man. Anya day ta nakasupot nga awit mau. Nasabat ko ngamin ni Alpa, nga agisor-sor-sor itikan kanen. Iso aday to'y, gimatangak man. Ay, ramanan taman nga ron day ta. Nabayagan kahit jak nang nangan iti kang kanan. Ala nga rod, mabiit laeng. Tairwar ko dito'y supot. Bang timpla ka nga rodan iti kape Naimas daytoy ang maikape lakay. Ay, malang rod. Mabit lang tayo nakagtimpla iti kapita. Wan, ay. Pagsangwan taman daytoy ginatang ko kan ni Alpa.
Naimbag nga orasyon, nanang, tatang. Madamamat gayam ti pa nagmerienda. Well, anak. Ay, apag-isaw ti umay maw. Ay, umay kamitin Taglalang lang tayo ngagmerienda kada nanang maw. Ay, ewan mo't nga men, Norma. Ay na. Agtugaw kan, tag merienda tayo. Sige man nga rod, nanang. Kasla na mas day ta meriendayo Ewan anak, ginatang ko man kan ni Alpa. Ala, mang timpla ka mo tan iti kape anak kaw. Apag iso da ito'y baduya, bikaw kan sumahan. Anya ti kunayo, nanang. Ginatang yu dagita kan ni Alpha. Wan, Da kayo langan ti mangan kadagita. Nabsugak pa'y, nanang. Tina, apayakas dyan ni Norma. Kasla dagura na ka ni Alpha. ay, jakman amo iti dayjay nga anak ta. Nasing patupay ni Alpa. Iso asaan ko man nga amo, no apay akagura ni Norma. Kasaritak to man ni Norma. Sapay man nakimisa. Apay ngay, kasla di na yaplikar dagiti sa o ti Jaws. Ay, saan ko man nga amo iti dayjay a tao. Alaman nga raw da, kasaritam to. Saan arombang akagura na ni Alpa? Gaputawan mo't ar-aramidon ni Alpa kunkwana, amaday. Ay, ta kasaritak to. Ay, uno, ada nga taapal na ka ni Alpha. Gaputan ni Alpha, naganak na balasang. Nupay kasta ka napintas lata. Sa laday ta, nagagatpay. Day tati saan ko nga amaw lakay. Nga munupod no, nga daapal na kan ni Alpa. Ay agat agagat mo't Mabalin na mo't ti aglako iti bakan. Wano manglukat iti store. No maipapan mo't iti kinapintas ti apalan na. Nagdumada kan ni Alpa iti kinapintas. Awan tilaan nga imparswa ti Diyos. Naimbag nga oras siyo, Tita Norma. Umay ko kumalaang itid to'y papaytid ni Mami. Anya day ta Adtoy Tita. Nagluto ni Mami iti masida. Iso ako nana, umay ko kano itid daytoy ipadiguna kada kayo ni Tito Fred. Ladingitak. Ngam saan ko nga awatan day ta. Kabaulak mo tagluto, iti si daon mi. Ha? Ngam, sayang mat daytoy no diyo awatan, Tita. Ay, saan na masayang dayta? Gapo, tada kayo mat amang sida. Alakit din, yawid mo mat lang dayta. Gapo ta saan ko apagan agluto aklaengan iti si daan me. Anya kamatan Norma. Apay mat api na ba inam ti anak ni Alpha? Apay asaan mo nga inawat ti impadigoda? Ay na, kabaulak mo ti agluto iti si daan. Iso asaanan alaskan nga awatak ti ipadiguda. Unay kalakit din na ya. Anya launay ti pagkaskas taam aya. Basta, saan ko akayat nga awatan ti anyaman nga aggapo iti dayjay nga Alpha? Apay aya kasta ka. Awan na ti madingar aramidan kan ni Alpha. No apay anapudot launay ti ulong kan kwa na. Gapo, tamadi ti aramid na. Agasang, nagsikog, abalasang. Saan na nagayatan ti kasya nagbanagan na? Kanuray no nagsikog da diya balasang. Tan na diskarte matiti panagbiagda. Ado ti amo na trabaho. Iso asaan da alumanglangan amangan. Chris anak, Domingo manen inton bigat. Mapantamanen makimisa. When Mami, iso masapak amaturog ita. Iti kasta, masapaak matlaang nga agriing inton bigat. When anak, uray siya, masapaak mat amaturog. When Mami, maturog ka mat amasapa. Iti kasta, makainana ka mat. Amok anabannog kayo iti agmalam. Ay na anak, mapunas adagos ti bannog ko. No kasta makitkita ka, iso adinak pagdanagan. Kasta ka di, Mami. Thank you, Tauray awan dadik.
Ada kalata mangipatpatag kanyak. I love you, Mommy. I love you too, anak. Intayo manan makimisa inton bigat, Norma. Wen tatang, katkas iti sigod. Masapa kayo nga umay kanina ng ijebalay inton bigat. Wen, umay kami amasapa. Wen na, tapno saan tayo amala daw? Un gaya, manang. Nasa okanyak ni Fred. Pinabainam kano ni Alpha, hindi nagpadigo iti masida. Saan ko pinabainan, tatang? Saan ko lang nga inawat ti impadiguna? Gapo ta kabaalak matagluto iti masida? Anak, saan arumbeng ti kastangar aramidan? Tasingpet-met ni Alpha. Mapaya kaguram. Ay, maditikas ta anak ko. Nalpasan ti misa, Norma. Agawid tayon. Wen, intayo nga rudan. Ayabamon dananang kantatang. Aguray ka man, Norma. Apay akasta ti langat. Ada ka dirikrik na em. Ay, awan madi amarikrik-nak, Fred. Ay, kaslang amin mangmanggag ko pa'y lang ti sermon itay ni Apo Padi. Kunana, awan kanut serbi na amakimismisa tayo. No saan tayo matasi pupuso? Ay, pudno day ta, Norma. No si pupuso tayo ang makimisa, denggan ti apo dagiti dawaten tayo kankwana. Ken no yaplikar tayo dagiti sasauna, lumagantirik na tayo. Kas kumaken ka, kaguram ni Alpha. At awan mo ti madingar aramidan na ken ka. Sana kaya ti Diyos day ta. Pudno dayta, Fred. Naamiris kong tibidot ko. Iso akasaritak to ni Alpha. Agkid dawak iti pamakawan kan kuana. Gapo kadag iti mading impakpakitak kan kuana. Alpha, agawid kayo ka din? Wen, Norma, nalpas matan ti misa, iso nga agawid kamin iti anak ko. Adupay ngamin ti matrabaho iti balay. Kan saan laday ta, mapanak pa'y aggatang iti ilakok inton bigat. Ay, kasta. Alpha, mabalin ka di nga agsarita tabiit? Sige day talaga yam. Anya ka di ti pagsaritaan ta? Kayat ko lang tagkid daw iti pamakawan. Gapo iti mading impakpakitakan ka. Sapay la kumata mapakawan nag. Di ka agdanag, Norma. Sa anak mo't anagimula iti sakit tinakam. Awanan da di kanya. Ngamin, saan akayat ti Diyos nga agimula tayo iti sakit tinakam iti pada tayo at tao. Sa dino ti papanam, Norma. Nakasukat ka met. Winfred, nagtulag kami ngamin ka ni Alpha. Agkita kami ita ije palengke. Tulungak nga aggatang kadagiti lako na. Mayat day ta, bakit? Iti kasta, makasurusuro kamot nga glako-lako iti makmakan. Wenno anya pa'y dita, mabalin nga ilako. Fred, ay na, nagmayat gayam terik na, no kastoy. Nalaos lang amin ti apal ko idi ka ni Alpha. Iso akas jay, ginurak, nga uray awan mo't madi nga aramidan na kanya. Ala, saan mo na panunutan day ta? Tinapateg, nakamiris kan. Husto ka, Fred. Kat pagyamanak ti Diyos, gaputa saan anagimula iti sakit tinakam kanyak ni Alpha. Agbalin tayo anasaya taday ta ti pagayatan ti Dios. No anya ti intay maadadal iti simbaan, intay ipabiyag, takasta tinapudno a Kristiyano. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ribotazo.
Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.